Hawaasi quchumira ayirrinsoonni Qullaawu Gabreeli ayyaani ga'labbote mitiimma nookkiha keerunni gumulamasi Qoqqowu Polisete Komishiine egensiissu. Ayyaanu ayirrisaano anganni jajja hawulukkino lamu jaddaale yaanano yannate geeshshira uurrinsoonni shilootinni lame diro usuru qoricha gumulloonnitano buuxinsoonni. Daliil Qaasim. Sidaamu qoqqowi polisete komishiine komishiinerichi Tesfaye Tungamohu ayyaana laise tuqu xaadooshshubbara uyino xawishshinni tayixee diro batinyu manni ayyaanu aana beeqqinota qummi asse ga'labbote bissa ledo balaxotenni assinoonni qixxaawonni ga'labbote mitiimma nookki ayyaanu ayirrisaminota xawisino. Tayxe ayyaani baxxeewo garinni haammatu manni agarrannihu aleenni leellinoha ikkasi calla ikkitukki ayyaana ayirrinsannihu techo barra Hamile tonaa honse ikkaedeno agarriro konne ayyaana ayirrisate kayinni sasu shoolu barri albaanniiti ayyaana ayirrinsanni barri gede ikke hammatu manni Hawaasi katamira eino. Eino manni baalunkunni tenne saate geeshsha mittu koshsheessinokkiha mitturi kashaarikkinni dayino manni baalunku beri hashsha ikko ankarro hashsha gobba zoorre la'ne gobba la'nanni galloommo. Mitte mitiimma nookkiha mannu ayyaanaamo ayyaanano ayirrise manfasaawe ayyaanano ayirrise gangalataahunna waaraa mannino keerunni ayirrise keerunni fulinota egensiisateeti. Keeru agaramanno gede ga'labbote bissana dagooma lammetenni loosinota qummi asse, ayyaanu keerunni gumulamanno gede qeechansa fultu bissarano galatasi shiqishino. Ga'labbote uminsa qeecha fultinore polisete komishiine, polisete miillanna baxxitino wolqa hattono Hawaasi katami polisenna ga'labbote bissa, federaalete polise tenne rijine riqiwamaano gobbate olanto woyi makalakayu debuubiizetenna hattono baalanka kunnira uminsa qeechino qeechansa fultino bissa baalantanni lowo geya assine komishiinete su'minni galata baxeemmo. Lame hashsha baxxeewo garinni bere hashshanna anqarro hashsha lemiina shoole saate loosooti loonsoonnihu. Tini ga'labbo mitte ga'labbote mitiimma nookkiha mannu keeru ee fulinohu huneetu baalu keere ikkino daafira calla ikkikkinni keere huntara qixxaabbino bissa baalanta balanxe loonse ikkado mixo mixi'ne mixi'noyiti mixo baatto dirriteenna mayi kalaqama kunni ayyaana ayirrinsanni wote yaannoha banxe bande yannatenni keenne hakkuyi kaiminni tenne ga'labbora yaaddo ikkita yine hendayi qooxeessubba balate ikkado looso loonsoyi daafira kunni kainohunni baalunku qeechasi fulino daafira agarara worroyi basera towaatara worroyi basera betekiristaanete gaangaawiranna qooxeessiranna babbaxxitino basera sigaate heedhanno yine bandayiwa hawuluka manni bati'raawa hawulunkayi akati amanyooti afi'reyo manni bati'ra akkawaawera ikkado looso balanxe loonse bande hakkuyinni uulla dirrine loonsoyi daafira mitte mitiimma nookkiha kuni ayyaani goofinoha ikkasinni kunnira qeechansa fultu bissa baalanta goxxukki galteewore worroyinsa basera milli yitukkinni gura qiniite la'ukkinni agarrena la'e noe raga calla la'a keeshshitewo ga'labbote bissa baalantera ledonke halantutera Hawaasi katami teessaano daganke baalantera baxxewo gari lowo galataati noonkeho. Assinoonni agarooshshinni lamu hunaano ayyaanu ayirrisaano anganni jajja hulukkinnota xawisse, qorqoraano, seeru allaalaanonna yooaano hanqafinnoha yannate geeshshi shiloota uurrinse annu annunkura lame lame diro usurunni qorichamano gede assinoonnita egensiisino. Shiimmaadare loosaa manni dihooga yine hendayi daafira assinoyi qixxaawo giddo chiloota sanfeeti looso hee'noonnihu. Kunnira qoraano, yooaanonna seeru allaalshi mitte uurrinseeti hee'noonnihu. Roobu barri jammare xa tenne saate konne ayyaana gundi geeshsha lame hawulukaati leeltinoti. Mittu labbaahunna mitte meyate hawulukeewori hawulunkuha hecirunkunni amandoonni basete qortote buunxe anga amandoyi ciru amandoyi daafira basetenni seeru allaalshi yoote sayisseenna hakkiicho basetenni lame lame dirooti murroonnihu usurama gede. Qoqqowunna Hawaasi quchumi ga'labbo buuxanteenna daga hee'rate, loosi'ratenna daa''atate hasidhannoha ikkanno gede dagoomu ga'labbote bissa ledo halammetenni agadha hasiissannota komishiinerichu buuxisino. Konne ayyaana kaima calla assine ikkikkinni qooxeessa mannu agadhino albano noo balchooma qooxeessa agadhate Noo bude bowirsate loosooti lende fulle loonsoommohuna polise calla agarte ga'labbo qooxeessa baala iillitaakki daafira daga baalanti ga'labbote uminsa qeecha fula hasiissa. Halamme agarrirooti qooxeessu co'icha ikkiro katamu co'icha ikkanno. Qooxeessu banxayihanna halchinayiha ikkiro mannu daye investe assa, mannu daye dadda'la, loosu kaayyorano kaima ikka daafira ga'labbote loosi baalunku coyira, baalunku latishshira kaima ikkino daafira, rumushsho ikkino daafira kuni qaxxala hasiissaayete heedhaanke. Qooxeessinsanna qoqqowu ga'labbo agarsiisate murcidhe loossannota Appostote poolisete kolleejera qajeelshu aana keeshshitinori qoqqowu mereerimanna jajjabba poolisete miilla coyidhu. Kuri massagaano miillara ontu barrira gobboomu, qoqqowunna yannate hajubba aana uyinanna keeshshinoonni qajeelshi jeefamino. Sisaye Kebbede. Sidaamu Qoqqowi Poolisete Komishiine gobboomunna qoqqowu yannate hajubba aana baalante tantanora afantanno mereerimanna jajjabba poolisete massagaanora onte barrubbara Abbostote Poolisete Kolleejera uytanni keeshshitino qajeelsha jeefissino. Qajeelshu gobboomunna qoqqowu yannate hajubba hattono yanna hasidhanno poolisete massagaano aana jawa egenno afidhinoha ikkinota qajeelshu beeqqaano ikkitino poolisete miilla coyidhino. Afi'roommo qajeelshi haaroo higgete ayirrisa yaanno uminni haaroo gumaame ikkitinota tene noo gashshitino mangistera qolteno gobba Itophiyu marra'mo gara tonnu diri mixo shiqqeenna albillitte ma gari assinayiro loonsayi dangummo doogo ma labbaatero xa qaxxalle maa assineemmoronna xaa tenne yannara yanna hasidhanno poolise kalaqate maati yitanno uminni lowo hala'lado rosooti. Barri giddo uyinoonni qajeelshi lowo geeshsha ninkera egenno woro qolle dirrisate dancha loosu qineesso woyi qinaawa uyitannote. Adhinoommo qajeelsha tegibaaraawe assate mayinni jammarawo biironkera mixo fushshine loonsayi loosi mixo dammo fushshineemmoti yanna yannante kallanse woqte hasiissawo garinni woqte maa hasiissawo hiittoo polise hasiissawo yitaate aliidi dagganno memmeria hiitto assine eeli geeshsha no diriirsa yitaate aqimu gimbaata tuqa miillate hiitto assine kaajjisha yitaata tegbaaretenni loonse leellishate baalunku qurxanyinete tenneeti. Qajeelshaho ledote Irgaalamete Agro Processingete paarkera towaanyo assitinota kultinori qajeelaano, hananfoonni latishsha ga'labbote yaaddo nookkiha sufisiisate insawiinni agarrannire fulate huwanyo afidhinotano kultino. Loossawo daggawo dagara dureeyyete kaampaane looso loossaatera keere agarsate daga tini loonsayi jiro umise woxe ikkinota affe qarqaru daga tee jiro agartawo gedeno umunni ledo amadisate dagate wisaannoha kayinni ninkeno qeecha fulle ka'neentinni agarate loworichooti assanno bexaam dassi yaannorichootina seeda jiro noo yaamuraati la'nummohu. Aantetenni loosinsa basera higganno yannarano afidhino egenno wolootaho beehatenni qoqqowu keerinna ga'labbo aante noota assate murcidhe loossannotano qaale e'ino. Jaddo loossa wolquwa mangistete latishsha gufissaare konne agarate lowo qeechi no. Anerano ane qeechi deerri'ya qeechi no, wolehono wole millerano qeechi no. Koye doogote limaate gufissaare agarate gargarate ane qeecha ano agarate woluno agara gede assate koyinni lowo anniti. Woro dirrine miillate ikko woro ninke woroo noo miillara danchu garinni togo tenne dirrinse ka'ne konne qajeelsha insara uune hakko garinni ollaansa ollaansa quchumansa danchu garinni agarte danchu gari agarte ka'eentinni agarte wonjala woynim jaddo qannassa doogooti kalanqeemmo. Qoqqowu Poolisete Komishiine Komishiinere Tasfaye Tungamohu qajeelshu yannate ledo qaaffannonna tekinoloojetenni qajeeltino poolisete massagaano kalaqate amandoonni loosi biso ikkinota xawisino. Konne qajeelsha macarashu geeshsha qajeelino manni kiiro sase xibbee meddi yitannote. Sase xibbee meddi yaanno manni qajeelsha adhinoha ikkiro qaxxalle qoqqowu giddo xaphoomunni noonketi miilla ontu kumi ale ikkita miillaati digaafisete geeshsha noonketi. Geeshshi manni qajeelihunni qaxxalle gumulsiisate lowo wolqa kalaqi'noommo yine hendeemmo. Xaphino garinni konne qajeelsha baatto kadisiinseemmo wote gumulsate dhuka gobba adha afi'rate bayiriidi sinqe ikka daafira wodanchine amada hasiissanno yitaati umi'ya sokkaati. Wole widoonni hixamanyitine konne qajeelsha baatto kadisiissinanni gede jawaata sokka sayisa hasireemmo. Baalanti massagaano qajeelaano afidhino egenno eeli geeshsha dirrisse woloota qajeelsatenni handaara yannoonsa agartannonsatano huwachishino. Kalaqamu jiro agarsiisatenni dagooma handaaru horaameeyye assate loonsanni loossara baalunku halamme hasiissannota IFEDERI turizimete ministere dubbu saada agarooshshi biilloonyi egensiisi. Biilloonyu Sidaamu qoqqowira Garambi ilaali massagamanno galtinote wodho lainohunni hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assino. Kaasa Jombolla. IFEDERI turizimete ministere dubbu saada agarooshshi biilloonyi aantichu dayrekterchi kalaa Selemooni Mekonninihu hajo laise Sidaamu televizhiinera uyino hedosinni Garambi ilaali aliyyenna Baale ilaallanni taalo dagoomaho batinye horo aannoha ikkasi xawisino. Kunnirano Garambi ilaala agarre seerunni massagate harinshora baalunku halamme hasiissannotano huwachishino. በተለይ እዛ አካባቢ ላለው ህብረተሰብ በጣም ወሳኝ ስለሆነ ህብረተሰቡ ይህ ሀብት የኔ ነው የሚል እምነት Roorimankanni hakko qooxeessira heedhanno dagoomira Garambi ilaali aanno horo jawa ikkitinohura dagoomu aneho yee agaranno gedenna uminsa beeqqo assanno gede hattono deerru deerrunku nooti qoqqowu massagaanono kuni hananfoommo loosi darga gananno gede qeechansa fultanno gede woshshatto assanni Itophiyu dubbu saada agarooshshi biilloonyino hasiisanno irko baala assate qixxaawa ikkinota buuxiseemmo. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma woga turizimenna ispoortete biiro layinkinna turizimete handaari sooreessi kalaa Abbebe Marimo isi widoonni Garambi ilaala massagate fushshinoonniti kaimu galtinote wodho seerimale ikkito gargaratenna handaaru looso kaajjishate aana illachishshinota ikkase buuxisino. Ilaala danna sa'ne loosi'nannikki gede, wole horora horonsi'nannikki gede, saada giddora qollannikki gede, giddo noo haqqa murrannikki gede, giddo noota kalaqamu jiro ugaanxannikki gede, moyicho ugaanxannikki gede seeru seera woraawo. Layinkihunni kunni agarooshshira hiitto ikkine tantanammayi ayera mayi qeechi noosi yaannoha tantanammayi gara la'aawa. Sayikkihu deerri dikko e'nanni wote dikkote amuraati hiittoonni harawa atoommo yaannoha ninke addi addi maamaru tantaname loosu kaayyo kalanqayita wedellaho amuwaho qooxeessu mannira mixo noonke. Tini kaimu wodho kaajjitu gedensaanni qooxeessu daga horaameeyye assanno garinni loonsannotano coyi'rino. Aantete hee'raankehu Digarambira callana wolu qooxeessirano togooricho loonsayi coyi gede Lokka Abbaayyu Biheraawe Paarkerano loonsayi. Konne ikkinohura kunni kaimi loosi tini xa techo uyini hedo gubuurteenna hakkiinni wo'me hige kaajjaa wote albaanni leeltawota Garambi ilaali qooxeessira leeltaa mitiimmubba tiraaha ikkaa yaate. Battala beeqqitinori mereerinni mitu mitu uyitino hedonnino Garambi ilaali dagooma aanno horo batinyu danita ikkase coyidhino. Hakko noo jiro la'neemmo woyte jawa wayi jirooti. Wayibba Sidaami qoqqowinni roore fultaati Garambi ilaali fultaate. Ninkewa nafu xibbe sa'ino buichooti. Garambi ilaali woroo fultaatina. Xa muli yanna kawa settu faabriki looso giddora eate fiqaade adhino. Konni giddo sasu danchu deerrira mittu amarratayi no, mittu faabrika ganabba'e qeele no, mittuno qaxxaltawo aganna giddo gimbaatu giddora eaho. Gattiyori lewono fajjo adhitino dancha dancha buicho noo daafira. Garambi Tullo yineemmo woyte ninke Sidaami gede noonke jiro lowo jirooti. Garambi Tullo gede batinye lubbuwa lowoti batinye lubbuwa duuno noo bayichooti. Garambi Tullo lowo kalaqamu haqqe anfayihu xaginaateho ikkaahu saadate mannaho qarqaru agarooshshira ikkaahu jawu jajjabbaanna jawa haqqe wolewa ba'inoti indigenous የሆኑ ብርቅዬ ikkitewo saada saadate doonni murote doonnino hatto birqiyye ikkitewo muro noo tullooti Garambi Tullo hawa gede la'neemmo tullo dikkitewoota laale coyi'rate. Shiqqinoti kaimu galtinote wodhono ilaala seerunni massagate faasho fantannota ikkase kulte insano agarranninsa qeecha fulate qixxaawansano xawissino. Qeexxayete kayinni lowo geya allamme mamira iillisha dandiineemmo, kalqete jiro assa dandiineemmo yinayi geeshsha halashshine higgete mayiqafe heedheenna hornya agareyo horonsi'ray harawo gede kaayyo kalanqanni agarate qeecha wo'munku adha hasiissawo yite. Galtiyo daga no miilla ikkite maamaru ተደራጃኤ hakkii afi'nay eono horaameeyye ikkitay akkabaabensa seekkite agadhitawo gede lende huwanyootu looso loonseemmo. Daga beeqqitinokki latishshi hegeraamo ikkannokkihura quchumu giddo loonsanni addi addi safote latishshuwa guuntera teessaanonna dureeyye halammensa kaajjisha hasiissannota Irgaalamete quchumi gashshooti egensiisi. Gashshootu quchumu hala'la ledo amadante dagganno xintu latishshubba wonshate teessaanotenna dureeyyete halamme kaajjishate hasaawa harinsoonni. Odoote tittirora Yooseef Allaaro. Safaminku seeda dirra kiirsiisinonna babbaxxitino gashshootu tantanubba mereersha ikke keeshshinoha Yirgaalamete quchuma halashshatenna safote latishshuwa wonshate looso loonsanni afammanni. Roorenka xaa yannara haaroo quchumu pilaanenni hanqafantino olluubba xintu latishshuwa hala'ladunni hasidhannore ikkansanni mootimmatenni calla tenne hasatto qola dandiinannikkihura teessaanonna dureeyye halantanno assate qeechu la'annonsa bisubba ledo hasaawa assinoonni. Quchumu kantiibi kalaa Derrese Alemuhu quchumu xagge loosantino latishshu loossanna loosama agartannore hattono woloota hajubba riippoortesinni shiqishino. Daga halantinokki latishshi hegeraamo ikkara dandaannokkihura baalanti teessaanonna dureeyye hattono quchumu baxillaano halammensa leellishshanno gedeno xa'mino. Quchumu daga massagaanonna massagantawo daga mittimmate halante malante loosa hoogguro loonsanni loosi baalu kaphoho yaate. Konni kaiminni hananfoonnita latishshu mixo bayicho ganatenna aantete loosantawo loossara dagate ledo, mootimmate massagaano ledo, amma'note massagaano ledo, gobbate geerri ledo malanna halama fala Irgaalamete quchumira umi looso ikkiteeti leeltawo. Konni kaiminni lamu dirinni Sidaamu qoqqowo ikke kawa loonsoommo loosi addintanni hagiirsiisaahonna jawa loosooti yaate. Konni kaiminni daganke anfinte gede Irgate quchumi lamu wayi giddo fugame hee'rawo quchuma ikkasinni widirage fulawo injo kalaqatenni xaphooma 13 olluubba hakkiinnino aantete tayixe diro quchuma massagate doogo ikkiteewota istiraakcheraale woyim taantaanote pilaane ferji waane eawo gede assatenni loonsoonni loosi tayixe diri giddo mitto loosooti ikkawo. Haaroo quchumu pilaane baatto dirrisatenna quchumu biinfille agarate loonsanni hee'noonniha ikkirono lame qara mitiimmubba kayinni ditirantino yino quchumu kantiibi kalaa Derrese Alemuhu. Loosante shiqqino pilaane baatto dirrisate quchumu biifinohanna woyyaawinoha assate Irgaalamete quchumi gede lamu qarri kayinni tiramikkiiti noohu. Kunino umiti Irgate quchuma Apoostotenni badde massite Araada Zigiwu geeshsha iillishshanno doogo woyyaabbinota ikka hooga Irgate quchima xonsiissanni keeshshitinote yaate. Layinkiti Irgaalamete quchumira tonaa honse lemiina sase maarote diro tayixe honsawunna hakkuyi ali diro iillitino minna akkaltinoti zuuriya simmintote usurroonnikkiti idimese hooncu callu amadeenna woyim kanche qansoyi daafo calla heedhawoti heera quchuminkera biinfillenna lopho huntinote yaate. Konni kaiminni tenne lamenta hajo hiissine woyyeessine layinkinna sayikki shoolki doogora latishshu dayenna daganke hagiidhitunte gede mereeroho quchuma woyyaawinohanna biifinoha assate massa hasiissawo yitaata mallayenna torbinanni gashshootu gede loonsayiti leellineemmo. Quchumu maazzagaajju mini sooreessi kalaa Terrefe Mulunehu quchuma biifado assate loosi dagate halammenninna gashshootu hirrenni kaajje sufamanno yino. Nugusu gashshooti kayise hala'lado Addis Ababunni sufe kae Hawaasirano bayira ikkino quchumi kae lophikki keeshshihura xissiisiratenni tenne bare qixxeesse quchumu quchumu gashshooti deerrinni hasaambe raga worre kae daga tini daga konni quchumira badhete dugugguru miqicho ikkasenni kainohunni torbanna fala hasiissawo. Hiisse biifiso konne quchuma kuni quchumi hiikke lata hasiissawo. Mootimmate gede quchumu mootimma gede amaddinore hala'ladurino la'inanni hee'noonnihu tenne akkawaawera konne albaanni la'nanni woyte Irgate quchuma e'nanni woyte leellaahu ishinunni moyichu galaawi amboomi songaawi lowo geeshsha giwisaahu quchumu hattooha lawisaahu nooha quchumu deerrinni jawa bajetete fulo amadde ka'eentinni xa biifinsanni hee'noonniti xawoho ayerano xawoho yaate. Battalano quchumu dureeyye, amma'note massagaano, gobbate geerri, teessaanote riqiwaano, wedellu hattono mootimmate loosu massagaanonna wolootu beeqqitinnoha ikkanna gashshootu quchumu lophora amadinno mixo darga gansiisate dilaalansa fultannota xawissino. Hirgaalame xeertote diro uurrase lowo gobba wosinsitanni keeshshate, lowo gobba daanyinate la'anni keeshshate, lee lamala awuraajja amadde keeshshitinota ikkase gedeni manni afa hooginohu giddo halashshire fanneenna Hirgaalamete mininnate bade afawo gede kula. Techo ane dassi assitinoeti Hirgaalame mangistaate umose Sidaamu gobbata agurreenna Dabuubi Itophiya marra'ayi keeshshitino katamaati. Dabuubi Itophiya daanyinate la'ino katamaati. Batinye jaginna reetayi olantayi abbitino katama ikkasinni ilamate manni afate anje heedhawo yitaatenni tenneno ledo xawinsoyiti lowo geeshsha hagiirsiissinoe. Ane deerri assa hasiisawore maluyi assa hasiisawore assate wolqate deerri fajjaaeri hee'riro wolqate deerrino amaalete deerrino kaa'late. Dancha lawuxe abbayi dayino kataminke Yirgaalamete daga badhe mittuno digawo. Higgenna dambe taa gariitilla hala'la noosihu. Mundee eemmo katamu lopho daafiraati yoommohu. Halaale coyi'niro gawete iima horonta loonsookki gedeeti. Wole gawe kalaqate umisinninni xa noo gawe wona yaatto abbostora hashsha gawete worroonni manni uminsarante xinqidhe fulte hadhanno. Mangeesa gawe deessitanno. Keelliwano ikka ikkiha ikkiro. Caate Borano geha hadhaati kawa dammo Debre Zayite Addis Ababa axxeqaale Oromiya battananta caate abbose fulta. Tenne caatenni haa'ne gaweno looso danqachishiyote jawa gaweeti wole wole gaweno noo gede heedheenna. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummante Shaale Tunnisiyo gattino qixxaawo baledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.